Bienvenidos chicos y chicas a un nuevo video para el canal. Bueno, esta vez estamos acá en la casa de mis primos, que acá están. Acá está el mío, que es Francisco, y este es Mateo. Y bueno, vamos a empezar. Este es su living. Bueno, como pueden ver, esto es de mi primo. No sé cómo lo consiguió, pero está re bueno. Acá está la compu. No sé qué. La red, mentiras, chicas. Acá miren. Ahora vamos caminando por acá. Un poco. Y acá está la casa. La cama. La pieza de mis primas. Que acá miren. Acá está una cama suya y acá está su otra cama de moña. Y acá está la pieza de mis tíos. Y esta es la de mis primos. Qué torpe soy que la rompí. Miren. ¿Qué? Ay, la rompí. Ven, ahí rompió su copa, Fran. Y acá está la cocina. Acá está mi tía. Hola, ¿qué pasó? ¿Qué hicieron? Rompió su copa, Fran. ¿Qué rompiste? Mi copa. Y acá está su metedor. Acá vamos a comer. Alto. Permisito. Y acá, como pueden ver, salimos de acá afuera. Esta es su pileta. Y acá está esto. Y bueno, miren esto. ¿Quién está? No sé si se ve, pero hay una perra, que es la suya. Y acá si caminamos un poco por acá, está su cuatri. Mentira, no está su cuatri porque no tiene. Bueno, vamos a volver. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Dejen me gusta si les gusta. No. Acá hay algo pero muy curioso. Me estaba confundiendo. Tengo que grabar esto. Acá entramos. Miren. Acá está un baño. ¡Qué raro! ¿Afuera un baño? ¡Qué raro! Miren esto, está re bueno. Bueno, no, chicos, ahora sí. Espero que les haya gustado el video. Dejen me gusta si les gustó. Suscríbanse para más. Hasta la próxima. Chau.